Nyob zoo peb cov kwv tij phooj ywg Hmoob txhua tus. Lub hli ntiaj teb hnub no kuj yog poob hnub tim 5 lub 10 hli 2024. Kuv rov los muab me ntsis xov xwm tham rau peb sawv daws tau mloog. Xov xwm kuv tham kuj yog muaj xws li Meskas saib laj nrog rau Israel hais txog rau peev xwm yuav tuam rhuav tshem rau cov tuam txhab roj Iran, los mus rau xov xwm Israel tshaj tawm lawv tua tuag ob tug coj qeb siab ntawm Hezbollah, los mus rau xov xwm tog nkoj nyob rau ntawm teb chaws Nigeria tau ua rau tshaj 100 tus neeg tau raug tag sim neej. Txuas ntxiv no kuv tham xov xwm nyob rau ntawm sab teb chaws Amelikas. Tus coj ntawm Amelikas yawg Joe Biden tau qhia paub yawg yeej yog tseem sab laj nrog rau Israel hais txog rau peev xwm teb chaws Israel tua poj koob rab ntsuab rau Iran, cov hauj lwm Iran tua cuab luaj rau Israel teb ua ntej ntawd. Tus coj ntawm Amelikas teb yawg Joe Biden nyob hnub tim 3 lub 10 hli kuj yog npaj uas yog nce dav hlau khaub lig tuaj rau ntawm thaj tsam qab teb tsev dawb uas tuaj rau ntawm no kuj yog qhia pom nyob rau caij nyoog kaj lug nug txog rau txhawb nqa Israel tua rhuav tshem rau Iran los tsis txhawb nqa. Amelikas tau tshaj tawm hais tias lawv yeej tseem saib laj txog rau yam ntawd uas lawv yeej yog ib feem twg txhawb nqa rawv rau lawv tus phooj ywg yuav qheb cov hauj lwm tua rhuav tshem rau Israel. Xov xwm ntawm Israel ua ntej ntawd kuj tau tshaj tawm tub rog teb chaws no yeej yog tau txiav txim siab poj koob rab ntsuab hnyav tes ncaj qha rau Iran, cia tshuam rau cov kauj ruam mus ntawm Iran tau tua ze li 200 lub cuab luaj loj rau sab teb chaws Israel yeej ua rau piam sij ntau tsav ntau yam. Tshaj tawm raws li tus neeg phua lus hauv tsev dawb kuj tsim tawm suab teev lus los yog tshaj tawm txog rau cov xov xwm qhia pom Israel puas yuav poj koob rab ntsuab hnyav tes ncaj qha rau Iran rau tom ntej. Ua ntej ntawd Iran nyob rau hnub tim 1 lub 10 hli lawv yeej tau tua 200 lub cuab luaj tua rhuav tshem rau peb lub yeej rog Israel thaum hmo, thiab tshaj tawm 90 feem pua cov mos txwv tua raug rau hom phiaj Israel. Tom qab ntawd kuj tau qhia paub lawv yeej tau thaiv tau feem loj cov cuab luaj tau Israel, tau Iran tua rhuav tshem tuaj rau av ntawm Israel teb. Ntawm no kuj qhia pom teeb meem cuaj tshuam rau tsov rog sib ntaus sib tua yeej yog kub nruj kawg nkaus nyob rau thaj tsam. Tus coj ntawm Israel yawg Netanyahu tau tshaj tawm Iran tau yuam loj kawg nkaus, thiab tuam ceeb Tel Aviv yuav poj koob rab ntsuab ncaj qha tau ua rau txhawj xeeb txog rau tsov rog Israel Iran tshwm sim txhij txhua loj dav nyob rau sab Middle East rau tom ntej. Ib sab ntawd Iran kuj tau tshaj tawm teb chaws no kuj tsis yog xav nrhiav tsov rog, lawv tsuas txiav txim siab tua rau Israel raws li kev hem sab nraud tuaj xwb, thiab tau hais ntxiv yog tias Israel tua cuab luaj rau lawv, lawv yeej yog yuav poj koob rab ntsuab ncaj qha rau Israel rau tib yam. Xov xwm hais mus ntxiv, tub rog Israel tau hais tias lawv kuj yog tau xuas dav hlau tua rhuav tshem rau tuam txhab taub hau hlwb ntawm cov tes phom Hezbollah, tau ua rau yeej yog muaj ob tug coj qeb siab ntawm cov tes phom no tau raug tag sim neej. Ntawm no kuj yog ib tug coj uas yog yawg Sakifi, yog tus coj sab seem muab xov ntawm cov tes phom Hezbollah. Nws kuj yog tau raug tag sim neej tom qab Israel tua rhuav tshem rau tuam ceeb Beirut nyob hnub tim 4 lub 10 hli. Xov xwm tau tshaj tawm rau hnub ntawd. Yawg Sakifi yog tus thawj coj ntawm cov tes phom Hezbollah nyob rau xyoo 2000 ntawd los thiab kuj saib zoo li yog tus neeg nyob ze thiab muaj feem cuam loj kawg nkaus nrog rau tus coj ntawm Hezbollah. Ntawm no kuj yog qhia pom cov kauj ruam mus ntawm tub rog Israel IDF yeej yog qheb tua ncaj qha rau hom phiaj. Txog rau caij nyoog zaum no Hezbollah yeej tsis tau tawm suab teev lus txog rau cov xov xwm saud. Tub rog Israel nyob rau caij nyoog zaum no lawv kuj yog tau qheb tua rhuav tshem cov tes phom Hezbollah tsis tus ncua rau av ntawm Lebanon, thiab kuj yog qheb tuam ncaj qha tuaj rau cov dej cab ntawm Lebanon tau ua rau teeb meem cuam tshuam rau tsov rog sib ntaus sib tua yeej yog kub nruj kawg nkaus nyob rau thaj tsam. Tshaj tawm ntawm tuam txhab kho mob teb chaws Lebanon nyob hnub tim 4 lub 10 hlis tau qhia paub muaj tshaj ntawm 2000 tus pej xeem teb chaws no tau raug tag sim neej nyob rau ob pluas tag los thaum uas Israel tau qheb tuam loj rau lawv, thiab tau muaj ntawm 500 txhiab tus neeg tau tso vaj tsev tseg, ntau caum txhiab tus neeg kuj yog nyob rau ntawm ntau cov nroog me, ntau cov zej zog raws rau cov dej ciam av, huab rau tuaj ceeb Tel Aviv. Tom qab Israel tua rhuav tshem lawv kuj yog tau tshem nrawm ceev mus rau ntau thaj tsam lawm. Dhau ntawd kuj qhia pom teeb meem cuam tshuam rau tsov rog sib ntaus sib tua caij nyoog zaum no yeej yog kub nruj kawg nyob rau sab Middle East los yog sab qhuav raws rau cov dej cab ntawm Israel thiab Lebanon. Xov xwm hais mus ntxiv, ib lub nkoj thauj neeg ze li ntawm 300 tus kuj yog tau raug ntxeev tog rau ntawm tus dej Niger tau ua rau tshaj ntawm 100 tus neeg tau raug ploj lawm, thiab cov neeg ntawd tej zaum tau raug tag sim neej feem ntau yeej yog poj niam thiab me nyuam yaus. Raws li tuam txhab pab cuam nrawm ceev ntawm teb chaws Niger uas yav nyob rau hauv lub xeev Niger qaum teb ntawm Nigeria hnub tim 3 lub 10 hlis tau qhia paub, lub nkoj no kuj yog ntsib teeb meem rau ntawm tus dej Niger uas yog zwm rau thaj tsam lub nroog me Mukra thaum uas nws tseem thauj cov pej xeem uas yog mus koom rau koob tsheej rov los tsev. Lub nkoj no nws kuj yog ntim ntau kawg tsuas yog 100 tus qhua xwb, tiam sis thaum ntawd cov neeg caij rau saum lub nkoj no nce txog 300 tus neeg, nws thiaj li tau ntxeev thaum hmo tsaus ntuj hnub tim 1 lub 10 hlis, tau ua rau lub nkoj no tog, thiab cov neeg ploj lawm tshaj 100 tus, ho cov neeg lawv pab tau yog 150 tus neeg nyob hnub tim 2 lub 10 hlis 2024. Lub zog pab cuam kuj yog txhawj xeeb cov neeg ploj lawm tej zaum yeej yog tau raug tag sim neej, lawv kuj tau nrhiav 11 lub cev tau raug tag sim neej nyob rau ntawm tus dej saud txog rau caij nyoog zaum no. Ntawd kuj qhia pom teeb meem cuam tshuam rau nkoj tog kuj tau ua rau neeg tag sim neej coob kawg nkaus nyob rau ntawm teb chaws Nigeria. Cov teeb meem tshwm sim nyob rau hnub tim 1 lub 10 hlis kuj yog ntaus cim txog rau teeb meem cuam tshuam rau neeg tag sim neej vim nkoj tog ntau kawg nkaus. Ua ntej ntawd nyob lub 6 hlis 2023 thaum ntawd kuj tau muaj tshaj ntawm 100 tus neeg tau raug tag sim neej, ntau tus neeg txawv kuj yog tau raug mob cuam tshuam rau thaum uas nkoj tog tib yam. Xov xwm kuv tham los tso tseg li xwb, ua tsaug rau sawv daws los mloog.